Nyob zoo, hnub no kuv zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws. Kuv yuav los qhia txog ntawm ib yam tshuaj rau peb cov poj niam. Yam peb ntshaw tshaj plaws yog li cas? Peb ntshaw kom peb lub ntsej muag nws dawb dawb, nws mos, nws zoo nkauj. Hnub no kuv mus kawm tau thiab kuv ua tau rau kuv tus kheej zoo lawm, kuv yuav los qhia rau peb sawv daws. Nws yog ib qho kua txhuv xwb. Thaum pib koj zaws txhuv tag nrho, koj muab cov txhuv ntawd, cov kua ntawd nws hliv rau ib lub tais kom nws loj tsav. Thaum koj muab hliv tag rau lub tais, koj muab tsau li ntawm 20 tawm nas this ntawd, koj mam li muab cov kua ntshiab ntawd nws hliv pov tseg, ces nws yuav muaj ib co nro nro zoo ib yam li cov ntawm no nyob rau hauv lub qab taig. Thaum koj muab cov nro nro ntawm no tag lawm, koj yuav ua li cas rau koj lub ntsej muag? Koj muab cov paj rwb mos mos los kuj tau, ho daim ntaub mos mos los kuj tau. Koj muab txhuam mus txhuam los ntawm koj lub ntsej muag. Koj txhuam li ntawm 10 tawm nas this ntawd, koj muab cia nws qhuav li 10 tawm nas this, yog koj nquag koj tshooj kiag ntxiv rau. Koj ua li ntawd ob zaug, koj muab cia li 10 tawm nas this kom nws qhuav kiag, koj pom kiag tias koj lub ntsej muag nws dawb dawb lawm, zoo zoo nkauj, koj mam li muab nws coj mus ntxuav tawm pov tseg. Yog koj nquag koj kuj rov qab los ua, ho yog nkees ces kav liam. Nyob rau ntawm kuv tus kheej ib hnub no kuv ua ib zaug xwb, tab sis mas yog hais tias leej twg nquag ua ob zaug peb zaug los yeej tau. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv tsis pleev tshuaj li na, kuv tsuas yog hais tias pleev di ncauj thiab kos kuv tus plaub muag me ntsis xwb. Kuv tsis muaj tshuaj, kuv tsis pleev tshuaj dab tsi li, ua rau tau kuv lub ntsej muag nws muaj qhov ci ci thiab nws dawb mos zoo nkauj kawg. Yog hais tias peb cov niam tsev, peb cov ntxhais Hmoob leej twg xav kawm no los coj mus kawm tau, coj mus siv tau. Nej txhob xav hais tias ib tsam nws yuav coj mus ua phim rau yus lub ntsej muag los yog nws muaj khe mis loj, nws tsis muaj khe mis dab tsi li. Ntawm no nws yog ib qho kua txhuv xwb. Yog hais tias koj lub ntsej muag nws ua ua pob thiab nws muaj hiav los xam maj ua rau nws pawv tau na. Nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv lub ntsej muag nws ua ua pob heev thiab nws muaj muaj quav hnav me ntsis los kuv ua rau nws twb pawv lawm. Yuav txog xyoo tshiab kav tsij ua, tsam ces tus hlub yuav coj mus ua si, yus pleev tshuaj los tshuaj tsis nyob, yus ceb ceb muag, ces tus hlub thiab yus mus ua si, tus hlub pom luag tej zoo tshaj yus lawm, ces yus tus hlub tsis xav hlub yus. Es kuv qhia rau peb ib co ntxhais Hmoob, ib co niam tsev leej twg xav kawm los coj mus kawm. Es qhov ntawm no nws yog ib qho zoo xwb, nws tsis yog tias yog yuav muaj tshuaj dab tsi nyob rau hauv tsam muaj khe mis, nws tsis muaj li, nws yog ib qho kua txhuv zoo zoo xwb. Koj ua rau koj lub ntsej muag li ntawm plaub tsib zaug ntawd xwb, koj yeej paub hais tias koj lub ntsej muag nws dawb mos zoo nkauj. Thiab kuv txhuam los kuv yeej txhuam los rau ntawm kuv tej no, yus tej me nqaij no nws yeej txawv kiag, nws tsis muaj qhov liab liab yam ntawm yus lub hauv siab no mas nws liab liab ne. Ces yog hais tias thaum koj ua tag lawm, ntawm koj lub hauv siab no los nws yuav tsis muaj qhov liab liab, nws tsis muaj qhov dub nrog, nws cia li yuav dawb ib yam li koj lub ntsej muag. Nws yog ib qho zoo nkauj heev. Yog hais tias leej twg xav kawm los coj los mus kawm tau, coj los